Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagandabi ka mo sa OKFM, miyembro ka na KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, 31 minutos pasado alas 6 ng aga. Talaga? Totoo? Totoo ba ang chismis? Ang orihinal na intrigero, asin chismoso sa radyo. Puro chismis, walang bintis. Si David Giuliano, nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Totoo ba ang chismis? Totoo ba ang chismis? Kahit gulong Bago ang headlines, kan sa tuyang chismis ang unya na pag-aga, araing ka mo. Ang unyan sa headline, kasatuya mga chismis, Chief Staff ka na sarong congressman digi sa probinsya ng Camarines Sur. Sinasabing makakaguda sa komisyon. Ninulita iyon na nagpipili sa bakunang babakalon ka na mga LGU digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Sa saropang headline, kasatuyan chismis, ang unyan na pag-aga, Vice Mayor sa sarong dakulang Banoan sa partido. Delikadong bayaan ka na sa iyang mga nagiging empleyado, huli man sa grabing marina kakuriputan. Iyan ang sa tuyang headlines at yan ang detalles. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, puro-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang big 25 fruits and herbs, lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Mga tugang, good morning. Aldaw na Sabado, 16 ka na bulan na Enero. O yan sa tuyang mga chismis, ang unya na amin na pagkaaga. Aluay-luway na nagpupuon na grabing marin na diralinsyahan sa madali ng pag-arabutan kan mga bakuna digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Sarong Chief of Staff kan sarong congressman sa probinsya ng Camarines Sur ang kinakalkulong makamal ng milyones oras na ang mga LGU magbarakalan ng mga bakuna. Saro-saro niya nang pinag-meeting ang gabos ng mga mayor.
sa distritong nasakupan kan sayang among asin na pinagabibinsir naan bakalon iyo an bakuna nagibo sa AstraZeneca na pagaraman na aduman sa Paranaque igwaning dakulang opisina an sinambit ng bakuna aros araldo siya yaon duman kinakaulay na ang mga tapras sa mapadapit sa dakulang kwartang malaog Bulgara na sinasabi kaning dapat 8% ang madalagan sa iyang komisyon sa mga bakunang babakalon. Ang mga mayor pinagkasabing dahil makasayuma. Ninulita ini pugulman kan kongresista sa saindang distrito. Pirmi niya nga sinasabing aram na ininibos. Kung kaya pinag-alat-halat kan mga mayor digdi sa Kamara ni Sur na magpulian sa indang kongresista para manaputon kung totoo man ang ganda nga ini may bendisyon sa saya na magkubra ng 8% komisyon sa magiging kabaklan kan bakuna. Ana Chief of Staff, Bistadong Maray, digdi sa Camarines-Sur, medyo hubin pa. Asin na kada bulan, haros sa bagong lunadan ang sayang pinagmamaneho. Igwaning karakalibin na taga dyan sa Banwaning Karamuan, Camarines-Sur. Asin na bantugan siya sa magkakaigwaning agom na grabe ka rapakan ang sayang uso. Iguana kitang 37 minutos pasado alas 6 ng aga. Sa sarupang chismis ang unya na amay na pagkaaga. Maabot-subutan aldaw, baad mayo ng matadang empleyado. Ana sarong Vice Mayor, kan sarong dakulang banwaan duman sa partido area. Makuuli man sa madatang pag-ugali. Kundi sa grabing maray na kakuriputan ka na sinambit ng Vice Mayor. Ana Vice Mayor nakabase duman sa Manila. Ninulitayaon duman ang sa mga negosyo. Ini si Manala sa nakon mag-uli digdi sa probinsya ng Camarines Sur para mag-attender ng sesyon. Kadaklan kanday matagal iyo ang mga driver ninulita haros si Resimana nagdudulagan sa iyang driver. Sigun sa istorya kan sa Rosa nagdulag na driver. Paghahali digdi sa naga, makarakan na grupo dyan sa may parting Gumaka. Si Vice Mayor, pati na ang duwa niyang sekretarya, makakan na sa ibong nalamisa. Bulaluasin man, chapsuy sa idang panira. At samantalang ang driver, pinapatoko sa suway na lamisa. Langka, asin man, pritos na bulyos. Perming panira kayo ni. Pag-abot naman sa Manila, mayo maning allowance. Mayo maning dagusan. Kung kaya, haros sa ban na sana siya nagtuturog sa laog ng sarong simana. Kung mamayo maning pinagtukdong dagusan, iyan sa tao, kana pagkakaigwa ng grabing maray na kwarta, kana Vice Mayor. Ito ay hindi chismis na pag-usap. Asaro sa pinagdudulag ka na mga driver, iyon na sinda muwasa naman sa munisipyo. Kung kaya gagasino ang sweldo, sinharos sa mayo ng matada para man sa indang pamilya. Si Vice Mayor, kinakauyaman ka na sa iyong mga konstituentes, ninulita ka na magkaigwa ng tulong surunod na bagyo dito sa Camarines Sur. Ini dahil man lamang nag-uli para manauning grocery items. Tinuyo subot na dahil mag-uli para dahil siya masolisitan kana sa iyang mga kaymanwa. Ana Vice Mayor, napapabantog, natutumangon ka ni ana sa idang alkalde, pag-abot ka na eleksyon sa masangling taon.
Yan mga tugang, nasa tuyang chismis, parang kunya na aga. Ini man sa inong lingkod, si Dave Duliano. Ang orihinal na intrigero asin chismoso sa radyo. Si David Duliano nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Munyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato.